Nō te rā nei i nehua ai te ariki o Tūwharetoa a Tā Tumu Te Heuheu e tōna iwi e Ngāti Tūwharetoa. He rā ia tēnei i whāiti iho ki ngā uri o Tūwharetoa anake, arā he rā tūmataiti ki a rātou ko tō rātou ariki. Heoi, inā te tū-ā-tau mai iho. Ngaro atu he ariki, ara mai anō rā He ariki. Kua kopoua te piki tūranga koia ka noho ki te tūranga i nōhia ai e Tā Tumu mō te 30 tau. Kei Taupō tonu tā tātou tangata a Pōtaka Maipi kai a ia ngā whakamārama ko wai te upoko hou o te whare ariki o Tūwharetoa. Pōtaka kei a koe te wā. E 28 tau ki muri nei, i tae ā-tinana atu au ki te tangihana o Tā Hepi Te Heuheu i ara mai rā ko Tā Tumu Te Heuheu. I te rangi nei ko te rā nehu, ka ara mai te ariki hou. Te Ariki Te Rangimāhiau Te Heuheu Tūkino Te Tuaiwa, koia te mātāmua, te piki tūranga o tōna pāpā o Te Ariki Tā Temu Te Heuheu. Kua rāhuitia te rā nehu, he rangi motuhake, he rangi tapu. E tino rerekē ana tēnei tangihanga ki ngā tangihanga o rangatira kē atu pea. Kāre ngā āhuatanga e pāoho whānuitia. Kei te noho tapu tonu te tangihanga. Ka kāre te tangata e wātea ki te whakamahi tana waea ki te whakaahua. Te ao pāpāho whānui. Ka noho tapu ngā āhuatanga katoa o te tangihanga ki roto o Waihī. I runga anō i te whakahoki i ngā tikanga ki tōna mātāpuna. Koinei te mātāpuna o ngā wai, o Te Ika-a-Māui, nā reira kua hoki atu mātou ki te mātāpuna o ngā tikanga me ngā kawa, kia noho tapu, nā reira kua pērā. E 55 tau te pakeke o te ariki hou, he kaihautū waka rererangi. Ko Te Ahi Pūmau tana tamaiti te uri whakaheke, e. He nui ngā iwi kua whakaeke mai ki runga i te kaupapa o te wā. Ā, mai te rā tuatahi i tuwhera ki te motu, anā ko te Paraire tēnā, ā, tatū mai ki te Rātapu, ā, kua muia ēnei whenua o Waipapa, ā, o Tūrangitukua ki te tangata, ā, ka tomo mai mā konei, ā, ki roto o Waihī, ka puta i a Waihī, ka hoki mai ki konei, ā, nā reira he nui te aroha nō ngā iwi kua kitea, ā, i ngā rangi kua taha nei. Ko Tongariro te maunga, ko Taupō-nui-a-Tia te moana, ko Te Ariki Te Rangimāhiau te heuheu tūkino te tuaiwa, te tangata. Pōtaka Maipi, Te Karere.